Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí óilam de onorar bái Hafez Ahmod. Aijja de asé onorar muúntu uggwá video loiyóre házir ói giyí. E video mazé saiyum de foila cúrur mazé añára kissú hotá fúni saiyum. Ki hotágin hoitó gile añára fottí ekzone grammar hoóde íba fori. Kintu hás gorí grammar uttor don no sini de ki, grammar hoóde íba ki jinis, grammar hoóde íba ki. Yiánor de asé completely complete añára zani no fari. Tóile aijja e video mazé saiyum de añára grammaror babote. Ze honó kiyé zodi grammar cíkito sódde óite gile onorálla bicí házot aibó, e video useful óibo ar helpful óibo. Onorá video ibáre stop no diyóre, skip no goríyore, end to end foijjonto saiba buli añí acá gorír. Video mazé de asé grammar hoóde íba cúruttu lóti deháiballa buli añí cesta gorír. E video de asé grammaror babote, tóile part 1, 2, 3, 4, endilla endilla one by one, step by step, video ókkol onorar muúntu pec gora zaibo, sorry, upload gora zaibo. Acá gorí onora buzí faijjó. Tóile aiyó cúru gorí, foila cúrur mazé grammar hoóde íba ki jinis sai. Grammar cíkito mone hoódde óite gile añárattún bout kissú cíka foribó. Grammar cíkibar age kissú zana foribó. Íin óilde main important, bicí important óilde añárattún kiyén óite gile sairgán jinis zorurot. Ziínoré niki añára kabiliyot buli hoói, sairgán kabiliyot íin óilde ki speaking skill, writing skill, listening skill, reading skill. E sairgán jinis zorurot. Ziínoré niki añára lekár kabiliyot hoói, forar kabiliyot hoói, endilla fúnar kabiliyot hoói, ar endilla forar kabiliyot buli hoói. Tóile añára foila cúrur mazé de asé, yar baade tinnán hotá cíkiyum, híin óilde ki, foila cúrur mazé, what is English? Duniya yiánor mazé English soler. Tóile English hoóde íba ki jinis? Yar baade dui nombor mazé asé de, what is language? Tin nombor mazé asé de, what is grammar? Tóile e tinnán loiyóre aijja e video de asé céc gora zaibo. Acá gorí onora buzí faijjó. Tóile sai añára foila cúrur mazé what is English sai. Hoóde kiyén óite gile, English is an international language. English hoóde yián ekkán bóle fura alomi zuban, mane fura duniyar mazé hoóde endilla uggwá báca buli hoó, óine ze. Yar baade dui nombor mazé asé de ki language. What is language? Tóile acá gorí onora buzí faijjó. Yar baade yiánor mazé zuab aibó de hondilla óite gile, the meaningful words that we use to express feeling, desires, ideas through our throat are called language. Mane, yar baade fori sai añára. The meaningful words that we use to express feeling, ideas, or desires through our throat are called language. Mani uçé de híndilla, hoggwá word, lofzó ókkolor mani uçé de híndilla, ziínoré niki añára zahér goríbolla, ar híndilla ehsas goríbolla, ar híndilla idea mazé, yar baade de asé desire, arzu acá gorí de óite gile híndilla, ziín niki through our throat, añárar golattú bair ó, are called language, íinoré bóle zuban buli hoó, báca buli hoiyóre hoó. Yar baade number 3, number 3 mazé hoóde ki, what is grammar? Yiánor zuab óibo de hondilla hén óite gile, grammar is the structural foundation of our ability to express ourselves. Ken hoiyé de hoite gile, grammar is the structural foundation of our ability to express ourselves. Grammar hoóde yián ekkán bóle banawotor foundation. Añárar kabiliyotor banawotor foundation buli hoó, ziánoré niki to express ourselves, añárar nizoré nize bóle zahér goríbolla. Acá gorí onora buzí faijjó, ar zodi no buzó de óite gile onora comment gorí ai faribá. Aijjar video óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.